disebut tadi dalam terjemahan itu, yaitu orang-orang yang teguh imannya. Maka syaitan kan sudah membuat satu pengisytiharan ya di hadapan Allah Subhanahu wa taala dalam banyak ayat bahwa dia akan mempengaruhi, mengajak manusia untuk disobey Allah dengan segala cara dan diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walau begitu, syaitan sudah memberitahukan di hadapan Allah sebelum dia memulakan kerjanya mempengaruhi manusia ni. Kata syaitan, melainkan usaha saya ini, saya akan berusaha dengan segala cara. Melainkan dia kata, walau begitu ada hamba-hambamu yang saya tidak dapat mengganggu ataupun mempengaruhi mereka. Rujuk surah 38 ayat 83. Tengok di sini. Surah 38 ayat 83. Surah 38 ayat berapa tadi? 83. Perhatikan ya, kita mulakan dahulu dialog antara syaitan dengan Allah. Sebenarnya kisahnya ni dimulakan dari ayat 71 ya, dimulakan ayat 71 ini antara Adam dan Iblis. Kemudian Allah mengusir, menghalau syaitan yang disobey Allah tu daripada syurga, dan dia minta tempoh kepada Allah. Tengok ayat 79 ya, pada ayat 79 dia minta tempoh agar Allah tidak mematikannya. Sebaliknya Allah bagi usia kepada dia yang panjang hingga hari kebangkitan. Dan Allah Subhanahu wa taala memperkenankan permintaannya. Kemudian ayat 82, tengok ayat 82. Pada ayat 82 dia kata apa? Syaitan berkata menurut firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Qala fa bi'izzatika. Iblis berkata, demi kekuasaanmu wahai Allah, wahai Tuhanku, la ughwiyannahum ajma'in. Tengok, dia sumpahnya serius betul. Lam dengan nun taukid dalam bahasa Arab. La ughwiyannahum ajma'in. Pasti, niscaya saya akan menyesatkan mereka semuanya. Subhanallah. Tengok how serius. Dia bersumpah di hadapan Allah untuk menyesatkan kita manusia. Tetapi tengok ayat 83. Ayat 83, illa ibadaka minhumul mukhlasi. Allahu Akbar. Walaupun dia tadi sudah buat rancangan yang sangat kemas untuk menyesatkan manusia dari jalan yang benar tadi, dia berusaha dengan segala cara, tetapi ada exceptional sini. Kecuali dia kata apa? Hamba-hambamu di antara dzurriyyat Adam itu yang dibersihkan dari sebarang kedurhakaan dan penyelewengan. Illa ibadaka minhumul mukhlasi. Jadi syaitan dia sudah buang kain putih. Okay? Dia tidak mampu menyelewengkan, mempengaruhi hamba-hamba Allah yang mukhlasin. Mukhlas itu dari asal kata mukhlis. Mukhlis itu maknanya orang yang sincere, orang yang ikhlas. Jadi dalam mukhlas itu ada ilmu, ada keteguhan iman, kemudian ada keikhlasan dalam melakukan segala bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, dan kemudian ada ketergantungan kepada Allah, memohon kepada Allah agar selamat dari pengaruh syaitan. Itu disebut mukhlasin. Nah, jadi kita balik lagi tadi. Kalau tidak kerana
limpah karunia Allah ke atas kamu dan rahmatnya, niscaya kamu akan mengikuti syaitan semua. Semuanya akan mengikuti syaitan, kecuali sedikit saja yang tidak mengikutinya. Siapa dia? Orang yang mukhlasin. Orang yang teguh iman. Soal itu, sebagai mukmin, once kita berada di jalan Allah ini, jangan merasa sudah selamat ya. Kita tetap akan terus mendapat gangguan, pujukan, rayuan dari syaitan yang ada di kanan dan kiri tadi, hinggalah ke masa-masa ketika seseorang, na'udzubillah, going to die. Masa yang paling kritikal sekali, ke masa nazar. Syaitan di situ dia menyibukkan, mengerahkan segala kemampuan. Na'udzubillah. Oleh itu, ada orang yang meninggal dalam keadaan husnul khatimah, dan sebaliknya ada yang su'ul khatimah. Nah, baginda sallallahu alaihi wasallam mengajar kita doa. Allahumma khtim lana apa? Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Nabi mengajar, Rasulullah sendiri berdoa dengan doa itu, mengajar kita umat. Allahumma ya Allah, ikhtim lana bihusnil khatimah. Akhirilah penghujung hidup kami dalam keadaan husnul khatimah, penghujung yang baik. Dan jangan engkau akhiri hidup kami dengan penghujung yang buruk atau yang jahat. Nah, bagaimana supaya kita tetap, atau supaya kita mengakhiri hidup ini dalam keadaan husnul khatimah? Banyaklah ciri-cirinya. Husnul khatimah hanya bagi mereka yang teguh imannya, komitmennya tidak berbelah bagi terhadap titah perintah Allah dan sistem ini dalam selama dia hidup. Antara tanda-tanda orang meninggal husnul khatimah dalam keterangan-keterangan yang sahih, antaranya ialah kalau orang itu meninggal pada, orang mukmin ya, meninggal pada malam atau hari Jumat. Okay. Keduanya, kata Nabi, antara tandanya ialah orang yang meninggal itu dia keluar peluh di dahinya, keluar peluh di dahi dia. Itu sebagai tanda. Kemudian ketika dia sedang melakukan amalan-amalan saleh, sama ada sedang salat, sedang wudu, sedang salat, atau sedang membaca Al-Quran, atau apa-apa saja, amalan-amalan kebaikan dan kebajikan. Itu sebagai tanda-tandanya. Meninggal di tanah haram, di antaranya. Itu di antara meninggal pada bulan Ramadan sekarang ini ya. Itu di antara beberapa tanda-tanda seseorang meninggal husnul khatimah, termasuk saya lupa satu lagi, yaitu seseorang sebelum meninggal dia mengucap kalimah tauhid. Kata Nabi SAW, mafhum sebuah hadis yang sahih, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sesiapa yang ucapan terakhir, perkataan terakhir yang diucapkannya lafaz la ilaha illallah, lalu setelah itu dia meninggal dunia, dakhala al-jannah, maka dia masuk syurga. Itu di antara tanda-tanda husnul khatimah. Semoga Allah Subhanahu wa taala mewafatkan kita semuanya dalam keadaan husnul khatimah dan tidak menjadikan mewafatkan kita dalam keadaan su'ul khatimah wal iyadzu billah. Jadi begitu kesimpulannya, bahwa since kita atau once kita masuk ke jalan ini, tidak ada U-turn, terus tinggallah. Oke, dalam perjalanan ini
banyak rintangannya. Do not worry. Selama kita berpegang dengan jalan yang benar ini, Allah lah our protector. Dia yang akan protect kita daripada gangguan syaitan. Allah yang akan menjaga kita. Jadi itu bagi kita. Balik pada buku kita, buku ini menerangkan tentang Islamic movement. Artinya, kita tadi poin pertama, alhamdulillah sudah menjadi mukmin seperti itu. Tapi kita belum sempurna menjadi mukmin hingga kita menggabungkan diri dalam Islamic movement. Artinya, setiap mukmin mesti menjadi penggerak, menjadi aktivis yang menggerakkan umat. Tidak hanya cukup sendiri menjadi mukmin itu ya, tetapi kita mesti bergabung. Nah, kalau saya rujuk atau kita rujuk sirah Nabi SAW. Rasulullah SAW, he was alone di Makkah. And then ada followersnya. Katalah sebut followers. Nah, setibanya di Madinah, Nabi buat movement. Sebab ketika di Makkah itu, dakwah Nabi disebut dakwah fardiyah. Personal, touching. Belum muncul movement di Madinah, di Makkah itu. Selama 13 tahun. Lebih kepada pembinaan individu. Ketika baginda sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah, maka mula adanya jamaah. Individu-individu yang sudah ditarbiyah, dididik oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, kemudian diikat dengan ikatan iman dan mereka akhirnya dipimpin oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bergabung dalam satu harakah. Dalam satu movement, ini bahasa kita aja ya, dalam satu harakah, satu movement. Okey, jadi Nabi SAW tidak hanya seorang diri, tetapi bergabung bersama Rasulullah SAW, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, dan juga para sahabat yang lain. Nah, bagi kita hari ini pengajarannya, kita pun tidak atau belum sempurna menjadi seorang mukmin hingga kita bergabung dengan orang-orang yang sama matlamatnya, yaitu untuk menegakkan kalimah Allah. Okey. Nah, jadi kita mesti bergabung. Kemudian keduanya, menegakkan sistem Allah pada kehidupan masyarakat dan negara adalah menjadi matlamat dari agama ini. Supaya syariat Allah ini dilaksanakan, nampak dilaksanakan dalam kehidupan masyarakat Muslim. Dari individu, mulanya ya, individu, keluarga, masyarakat, dan negara. Perhatikan Rasulullah waktu sirah Nabi. Diri dia, sallallahu alaihi wasallam, dan membina para sahabat di Makkah 13 tahun. Setibanya di Madinah, ada Muslim community. Okey, lepas itu, bila sudah jadi Muslim community, maka sistem Islam diaplikasikan. Oleh itu, Allah mengadreskan, menyeru mereka dengan seruan, Ya ayyuhalladzina amanu. Kita semua tahu, selepas ayat itu, pasti ada perintah dan larangan. Buat, tinggalkan. Itu dalam rangka apa? Melaksanakan sistem syariat Islam dalam kehidupan bermasyarakat dan bernegara. Itu matlamat. Sehingga apabila baginda sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, Rasulullah tidak hanya seorang individu Muslim, tidak hanya Rasul, tidak hanya ketua agama, tapi Rasulullah adalah negarawan. Statement. Seorang ketua negara. Seorang ahli urus tadbir negara. Nah, itu peranan Rasulullah. Jadi jangan hanya dilihat Rasulullah itu sebagai seorang agamawan saja, tidak. Nah, ini mengisyaratkan, menyatakan bahawa agama kita tidak hanya mendidik, mengajar manusia supaya punya hubungan yang baik antara dia dengan Tuhannya, tidak. Tetapi juga dengan hablum minan nas, yang sangat kompleks sekali. Itulah contoh kita yang terbaik dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sepeninggal baginda sallallahu alaihi wasallam,
harakah ini kalau kita sebutkan sebagai movement dipimpin oleh para khulafa ar-rasyidun, dimulakan dengan Abu Bakar As-Siddiq, Umar, Utsman dan Ali. Jadi ada satu negara yang disebut ulul amri. Negara yang perjalanan pentadbirannya diasaskan di atas apa? Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi Islam ini bukan hanya ritual ya, tapi dia ada di dalam daily activity. Ini matlamat kita menggabungkan di dalam Islamic movement. Kita harus paham ya orang yang menggabungkan diri ke sini. Oke. Dan next point ya, masih di buku. Once kita sudah menggabungkan diri ini, sebagaimana saya tadi sebut kalau dalam Islam tidak ada ghostan, begitu juga. Selama mana organisasi ini tetap berada Is it only me? Oke. Dah jumpa ayatnya? Laqad Laqad taballahu 'alan nabi wal muhajiri wal ansari alladzina ittaba'uhu fi sa'atil usrati. Hilang suaranya. Tak apa, saya teruskan. Laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. Okay? Itu ayatnya. Sudah jumpa belum? Dah. Dah, okey. Apa terjemahan mana ayat? Sungguh Allah telah apa? Sebenarnya Allah telah menerima taubat Nabi dan orang-orang muhajirin dan ansar yang mengikutnya berjuang dalam masa kesukaran. Tengok, yang mengikut berjuang bersama Rasul dalam masa Kesukaran. Masa susah, masa senang, mesti bersama. Teruskan. Sesudah hampir-hampir terpesong hati segolongan dari mereka daripada menurut Nabi untuk berjuang. Kemudian Allah menerima taubat mereka. Sesungguhnya Allah amat balas lagi maha mengasihani terhadap mereka. Okey. Saya nak lompat ayat 119. Baca terjemahannya. 119. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan hendaklah kamu berada bersama orang-orang yang benar. Tengok di sini. Dalam konteks gabungan ni, Allah berfirman hujung ayat wa kunu ma'as sadiqin. Okay? Dan bergabunglah kamu bersama orang-orang yang sadiqun. Orang-orang yang benar in their words and deeds. Ini penting sekali. Jadi bergabunglah dengan as-sadiqin. Baik. Nah, kemudian tentu saja orang-orang yang menggabungkan dirinya dalam Islamic movement, poin yang pertama sudah kita sebut, yaitu mesti ada betulkan niat, ikhlasun niyah. Niatnya jujur, tidak punya apa-apa tujuan kecuali nak menegakkan syariat Allah. Cari orang-orang yang seperti ini, kalau kita jumpa, bergabung dengan mereka. Tengok, baca lagi terjemahan ayat 120. 120. Baca terjemahannya. Sorry Ustaz, surah berapa? Surah 9 tadi. Tidaklah Kita patut masih bagi penduduk Madinah
dan orang-orang yang di sekeliling mereka dari orang-orang Arab ketinggalan daripada turut berperang bersama Rasulullah. Dan tidaklah patut mereka mengasihi diri mereka sendiri dengan tidak menghiraukan Rasulullah. Yang demikian kerana sesungguhnya tiap-tiap kali mereka merasai dahaga dan merasai penat lelah dan juga merasai lapar dalam perjuangan pada jalan Allah, dan tiap-tiap kali mereka menjejak sesuatu tempat yang menimbulkan kemarahan orang-orang kafir, dan juga tiap kali mereka menderita sesuatu yang mencederakan dari pihak musuh, melainkan semuanya itu ditulis bagi mereka, yakni pahala amal yang soleh. Sesungguhnya Allah tidak menghilangkan pahala orang-orang yang berusaha memperbaiki amalannya. Okay. How to relate ayat ini dengan kita? Poin yang pertama, okay, yaitu jangan kita ayyatakhallafu an Rasulillah. Itu poin yang pertama. Bagi kita, once kita sekarang ini sudah bergabung dengan Islam, dan menyatakan diri pengikut Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka tidaklah patut bagi kita ayyatakhallafu an Rasulillah, ketinggalan daripada turut berperang bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jangan takhalluf. Artinya apa bagi kita sekarang? Apabila Rasul sallallahu alaihi wasallam menetapkan suatu ketetapan, menganjurkan suatu anjuran, atau Nabi menggalakkan kita sesuatu, jangan sekali-kali kita takhalluf. Jangan against him. Jangan tertinggal. Bila ada saja kebaikan, kalau boleh berusaha menjadi the first person melakukan kebaikan itu. Ketepikan segala kepentingan diri kita apabila kita dapati adanya seruan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Hal ini akan dapat dilaksanakan. Poin kedua, wala yarghabu bi anfusihim min an nafsi. Poin kedua tu. Ayat 120 ya. Wala yarghabu, betul tu, bi anfusihim an nafsi. Terjemahannya, dan tidaklah patut kita ni mengasihi diri kita sendiri dengan tidak menghiraukan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh kita begitu. Artinya apa? Seorang mukmin kalau benar ia beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ia mesti mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam melebihi kecintaannya terhadap dirinya sendiri. Ada satu hadis yang masyhur, ada hadis 40 Nawawi ini ada. Selalu kita dengar hadis ini. Bunyinya begini. Nabi SAW bersabda, la yu'minu ahadukum. Tidak beriman salah seorang di antara kamu. Ada yang menerjemahkan, tidak atau belum sempurna iman salah seorang di antara kamu. Tapi la di situ sebetulnya linnafi, untuk menafikan. Tidak beriman salah seorang di antara kamu hatta, sehingga aku menjadi baginya apa? Ahabba ilaihi, hingga ia jadikan lebih ia cintai min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak beriman salah seorang di antara kamu hingga ia menjadikan aku lebih ia kasihi, lebih ia sayangi daripada dia menyayangi kedua ibu bapanya, anak-anaknya dan orang ramai. Para jamaah yang dirahmati Allah, apa yang berlaku setelah itu? Antara para sahabat yang mendengar sabda baginda SAW tadi ialah Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar segera mendekat dirinya di hadapan baginda sallallahu alaihi wasallam dan dia pegang tangan Nabi SAW sebelah kanan. Lalu dia kata apa? Ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya
min walidi min walidi wa auladi ataupun wa waladi wan nasi ajma'in illa nafsi. Atau seperti yang diucapkan. Demi Allah ya Rasulullah, engkau adalah orang yang amat saya kasihi, saya sayangi, mengatasi kasih saya terhadap kedua ibu bapa saya, terhadap anak-anak saya dan orang ramai. Apa komen Nabi SAW? La ya Umar. Wahai Umar, engkau belum mencapai iman yang sangat tinggi, yang sempurna, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika. Subhanallah. Engkau belum mencapai iman yang tinggi hingga engkau jadikan aku lebih engkau sayangi daripada dirimu sendiri. Allahu Akbar. Lalu apa kata Umar? Wallahi ya Rasulullah la anta habbu ilayya min nafsi. Demi Allah ya Rasulullah, engkau adalah lebih saya sayangi daripada saya mengasihi diri saya sendiri. Apa kata Rasulullah SAW? Al-ana ya Umar. Sekarang engkau baru mencapai degree iman yang sangat tinggi. Allahu Akbar. Nah, di dalam Al-Quran banyak ayat. Antara lain dalam surah 9 ayat 24. Kita diperintahkan Allah, diwajibkan untuk mengasihi menyayangi Nabi SAW. Melebihi kasih kita terhadap kedua ibu bapa kita, anak-anak kita, harta kita dan orang ramai. Bila Allah berfirman pada surah 9 ayat 24 ini, Allah tidak bermaksud supaya kita membenci ibu bapa kita, anak-anak kita, adik-beradik kita, suami atau isteri, ataupun saudara mara adik-beradik. Tidak. Allah tidak memerintahkan kita untuk membenci. Allah tidak pula memerintahkan kita untuk membenci harta kita dan bisnes kita. Tidak. Ataupun yang terakhir tadi, tempat-tempat tinggal kita. Rumah-rumah, banglau kita. Allah tak suruh kita benci. Tetapi yang Allah bagi warning pada ayat ini, very strict warning, iaitu kepada mereka yang lebih menyayangi keluarga dan harta dari kasih sayang mereka terhadap Allah, agama dan Nabi SAW. Jadi kesimpulannya, menyayangi Nabi SAW adalah tuntutan iman yang benar. Okay, next point. Next point apa dia? Semua orang yang beriman mengaku dirinya kasih Nabi SAW. Okay. Bahkan di Indonesia itu ada satu grup apa namanya, penyayang Nabi ke entah apa, saya lupa nama grupnya. Lebih kurang begitu. Betul, alhamdulillah semua Muslim ada pada jiwanya kasih kepada Nabi SAW. Masalahnya, macam mana nak menterjemahkan kasih kepada Nabi SAW. Dalam konteks perbincangan kita, tadi surah 9, ayat 120, hendaknya kita membuktikan kasih kita kepada Nabi SAW untuk tetap mengikuti ajaran Rasulullah SAW, sama ada ajaran itu yang terasa susah atau senang. Terus kita bergabung bersama Nabi SAW dalam keadaan susah dan senang. Dalam konteks kehidupan kita sehari-hari, dalam budaya kita orang Melayu lah, maksudnya, ada istilah yang sama lah, iaitu apa? Kalau kita nak tahu teman yang sejati, ialah teman yang sentiasa bersama kita di waktu apa? Di waktu senang dan susah. Teman sejati itu ialah seorang yang sentiasa bersama kita. Dalam keadaan kita senang, dia bersama kita. Susah pun bersama kita. Okay? Itulah teman yang sejati. Kalau teman masa kita senang, itu bukan masa kita senang, dia jadi teman. Bila kita susah, dia lari. Yang macam itu ramai. Okay? Carilah teman yang sentiasa menyokong kita dalam semua keadaan hidup kita.
Okey. Balik pada konteks tadi bergabung dengan jamaah, bergabung dengan Islamic movement. Okey. Jadi saya sebutkan tadi sebagai tuntutan iman dan keduanya sebagai orang yang menggabungkan di dalam Islamic movement. Harus bersama para pejuang yang menegakkan agama Allah dalam semua keadaan. Jangan hanya bersama dalam keadaan senang saja ya. Itu orang munafik ya, orang mukmin tidak. Ini juga mengisyaratkan bahawa yang namanya perjuangan itu dia ada pasang, ada surut. Ada senang, ada susah, itu sunnatullah. Dalam hidup kita sebagai individu ini pun, dalam hidup ini, sudah menjadi ketetapan Allah, pasti semua orang merasakan kesusahan dan kesenangan. Itu semua orang. Allah berfirman, Inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Setiap kesusahan itu akan, setelah kesusahan akan ada kesenangan. Begitulah hidup. Itu ketetapan Allah yang we can avoid lah. Kadang-kadang kita senang, kadang-kadang kita susah. Nah, kita sekarang ini dalam konteks COVID-19, mungkin kita merasakan susah lah. Tidak seperti mana biasanya kita boleh bergerak ke sana kemari. Sekarang, kita berada di rumah, mentaati pemerintah. Mungkin kita akan terasa susah. Kalau benar-benar seorang rakyat yang baik, yang taat kepada ulul amri, taati dalam susah dan senang. Jangan komplain kepada ulul amri. Mentaati ulul amri itu tuntutan iman. Jadi nikmati saja. Terlalu banyak hikmahnya di sebalik apa juga ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Karena seorang mukmin seperti yang dinyatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khairun atau kama qala, atau seperti yang disampaikan. Sungguh mengagumkan keadaan urusan kehidupan seorang mukmin itu sentiasa baik. Seluruh keadaan hidupnya sentiasa baik. Jika Allah beri kesenangan kepadanya, maka dia bersyukur dan itu baik baginya. Dan apabila Allah uji dia dengan keperitan, dengan kesusahan, dia tetap sabar dan itu baik baginya. Maka kata Rasulullah, tidak mungkin keduanya ini, syukur dan sabar, ada melainkan pada seorang mukmin. Oke, kita sekarang ini hadapi situasi dengan sabar. Dan banyak sekali insya-Allah pahalanya kesabaran itu. Jadi di sini balik lagi pada buku kita ni, tadi saya terangkan ke sana kemari dalam konteks penggabungan, susah dan senang mesti sentiasa bersama. Kemudian perenggan kedua di muka surah 162. Buku kita ya, perenggan kedua muka surah 162. Penggabungan tersebut mestilah tidak terikat atau terhenti dengan berakhirnya marhalah tertentu atau penggabungan dalam suasana tertentu kemudian berhenti setelah berakhirnya suasana tersebut. Tadi surah disinggunglah sebenarnya. Once kita bergabung ni berterusan. Tidak ada berhenti di tengah jalan. Terus. Kemudian berikutnya penggabungan dengan jamaah yang mestinya tidak terbatas pada zaman muda belia, bujang saja lalu berhenti setelah meningkat dewasa atau berumah tangga. Begitu juga keadaan kita. Mungkin kita masa muda tu semangatlah, ada tenaga, ada masa. Once kita masuk dalam perjuangan, jangan berhenti kerana sebab perubahan keadaan sosial kita. Maknanya dari bujang kepada rumah tangga, dari belum punya anak kepada punya anak, dari punya anak menjadi cucu. Tidak. Itu semuanya tidak menjadi penghalang bagi kita. Once kita masuk dalam dunia Islamic movement ni, terus hingga tadi disebut apa? Hingga datang kematian. Tentu nanti jenis perjuangannya dan volume perjuangannya disesuaikanlah dengan keadaan masing-masing. Tetapi maknanya jangan berhenti. Maka dalam dakwah, dalam memperjuangkan agama Allah, tidak ada istilah mantan. Si fulan ni mantan pendakwah. Fulan ni mantan pejuang Islam. Tidak ada. Tidak ada kemantanan. Nah, kalau ada istilah itu. Tidak ada kemantanan di dalam berdakwah ini.
Dakwah itu tidak ada pensiunnya. Rasulullah pernah pensiun tak? Pernah dengar tak Rasulullah pensiun? Tidak ada. Dalam usia, subhanallah, dari mula 40 tahun, usia 40 hingga 63. Ya Allah, 23 tahun baginda. Terus berjuang hingga datang ajal kematian. Bila datang ajal kematiannya, sempurnalah agama Allah dari A hingga Z. Dari alif hingga ya. Tertegak semuanya. Dalam usia 63 tahun baginda meninggal dunia. Astagfirullahaladzim. Saya sekarang ini sudah masuk usia 64 tahun. Selalu saya rasa bimbang, takut, menggetar pada jiwa. Ya, apa yang sudah saya buat? Astagfirullahaladzim. Ini usia kewafatan baginda SAW bahkan sudah lebih. Berapa minggu inilah. Ya, bulan April, Mei adalah 2-3 minggu yang lalu. Subhanallah. Jadi saya terus, ya Allah berilah kemampuan, kesembuhan kepada saya untuk terus yakni memberi contribution pada agamamu walau sedikit apapun juga. Terus, jangan tidak ada pensiun dalam perjuangan. Kalau kita kerja dengan kerajaan, kerja dengan syarikat, ada pensiunnya. Tetapi seorang pejuang dan yang menggabungkan diri dalam Islamic movement tiada istilah pensiun. Hingga datang tadi surah 1559 hingga datang ajal kematian. Semoga kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Tadi sudah kita sebut. Teruskan. Penggabungan ini juga mestilah tidak terbatas dalam keadaan kemiskinan, susah, sempit. Tak. Perhatikan. Salah satu sifat orang yang bertakwa calon penghuni syurga dalam surah 3 ayat 134. Allahu Akbar. Semoga Allah menjadikan kita salah seorang di antara mereka. Yaitu kita tetap berjuang menegakkan sistem Allah ini sama ada dalam keadaan miskin dalam konteks harta ya ataupun susah, sempit atau senang, terus jangan sampai bila sudah jadi kaya raya kita lupa pada perjuangan. Jangan begitu. Coba perhatikan. Allah Ta'ala bismillahirrahmanirrahim alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Saya ambil kalimah itu saja. Sifat pertama dalam ayat ini bagi orang-orang yang bertakwa calon penghuni syurga, ayat ini ada menjelaskan ayat 133 sebelumnya. Yaitu orang-orang yang sentiasa orang-orang yang sentiasa apa? Yunfiquna fis sarra wad dharra. Yang mendermakan hartanya pada masa senang dan susah. Saya ambil ayat ini, saya tidak melihat dari sudut derma dalam konteks harta. Ayat ini benar. Dalam konteks mendermakan harta. Selalunya bila kita dermakan ni harta. Orang mukmin punya karakter, punya sifat, selalu ingin menderma. Baik, sama ada dia kalau dalam keadaan loaded, dia banyak harta, atau selesai, dia susah. Jadi banyak dan sedikitnya bergantung kepada apa yang dia miliki dari harta itu. Maknanya dia tidak pernah pencen dan berhenti dari menderma. It's 11 o'clock. Okay, itu satu. Kedua, dalam konteks perjuangan, bergabunglah dalam perjuangan ini dalam setiap keadaan. Jangan sampai umpamanya orang tu waktu dia bergabung mungkin dia miskin lah. Tapi kemudian Allah berkehendak dia menjadi orang kaya. Dia berhenti daripada perjuangan kerana sibuk dengan kekayaannya. Nah, kita tidak mau seperti itu. Ingat, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in seperti juga kita, ada di antara mereka yang susah, perit hidupnya, yang miskin, dan ada juga yang kaya. Tapi tidak pernah kita dengar yang miskin, yang perit hidupnya, tidak pernah pula mereka komplain dan berhenti untuk berjuang. Abu Hurairah, Ammar bin Yasir, Khabbab bin Al-Arad, Salman Al-Farisi, sekedar contoh.
Bilal bin Rabah. Mereka tidak berhenti dalam perjuangan. Yang kayanya siapa? Abu Bakar As-Siddiq, Uthman bin Affan umpamanya. Sebab contoh saja. Abdurrahman bin Auf. Mereka yang kaya juga terus. Jadi, kemiskinan dan kekayaan tidak dijadikan hujjah untuk berhenti dari perjuangan. Itu, once kita sudah bergabung ya. Teruskan pergabungan ini bukanlah terbatas di waktu keadaan damai, kemudian menghilang pada waktu ditimpa ujian. Begitu juga. Mungkin ada orang yang bergabung dalam Islamic Movement dalam keadaan damai. Tapi ketika memerlukan perjuangan itu untuk mengorbankan jiwa, dia hilang pula. Kita tak nak seperti itu. Terusnya, muka surah 162 di bawah tu ya, perenggan di bawah sebelum ayat Quran. Sebenarnya pergabungan ini mestilah pergabungan yang bersifat kekal abadi. Itu kekal abadi ya. Okey. Tidak undur ke belakang, tidak cabut lari sehingga kembali menemui Tuhannya dalam keadaan menggabungkan diri dengan harakah Islamnya. Inilah yang dilakukan oleh para salafus saleh. Bila sebut salafus saleh itu orang-orang terdahulu yang saleh. Diawali dari generasi sahabat ya. Bahkan ini ditegaskan oleh banyak ayat Quran. Maka pengarang buku ini merujuk firman Allah surah 29 ayat 10 dan 11 ya. Kemudian surah 22 ayat 11. Berikutnya lagi surah 3 146 hingga 148 ya. Kemudian surah 47 ayat 31. Ini semuanya dalil-dalil untuk memotivasi diri kita mencontohi para salafus saleh pejuang-pejuang agama generasi awal para sahabatnya. Kemudian surah 13 ayat 17 ya. Perkara yang baik ini tidak akan hilang ya. Adapun buih itu akan hilang sebagai yang tidak ada harganya. Adapun yang memberi manfaat kepada manusia maka ia tetap di bumi. Dan kemudian di ayat berikutnya yaitu firman Allah Subhanahu wa taala surah Ali Imran ayat 140 dalam perjuangan kita kadang-kadang mendapat luka. Jadi yang luka itu bukan hanya kamu, musuh kamu juga luka. Itu dalam konteks perjuangan fizikalnya. Kemudian muka surah 166 di atas tu selepas terjemahan ayat, mehna ujian yang dihadapi oleh para pendakwah di arena dakwah pada asasnya terbagi pada dua dan keduanya berpecah pula kepada beberapa. Yang pertama apa? Para pendakwah akan terdedah kepada berbagai bentuk dan pujukan seperti harta kekayaan, kemegahan, kekuasaan, kedudukan, pangkat sebagai tawarannya supaya dia berhenti dari dakwahnya atau berpaling dari prinsip. Ini disebut di antara dalilnya di sini surah Ali Imran ayat 14-15 ya. Bahkan dalam sirah Nabi SAW semua kita tahu dan pernah baca, Nabi SAW pernah ditawarkan berapa tak? 4 tak ya istilahnya ya. Yaitu apa dia? Tahta, harta, wanita dan tabib. Ataupun apa lagi. Banyak yang taknya zaman kita sekarang mungkin Toyota ke whatever lah. Jadi maknanya dalam dakwah ni, awas, pendakwah akan, tadi ada jalan kiri kanan kan. Di antara cara untuk menyelewengkan seorang pendakwah dari jalan dakwah tadi, ialah ada orang-orang yang menawarkan habuan dunia. Ini hati-hati ini. Ini salah satunya. Jadi maka itu dalam berdakwah banyak dugaannya. Dalam katanya, saya masih teringat, mungkin saya pernah ceritakan di Jakarta tahun 80-an dan 90-an, teman-teman kami waktu itu vokal dari himpunan mahasiswa Indonesia lah, mahasiswa Islam Indonesia. Vokal mengkritik Soeharto. Lalu Soeharto waktu itu beliau sebagai pemerintah, dia dengan cara yang halus dipanggil kami para pendakwah ini. Dia kata apa? Apa ni, you all ni cakap keras itu dan ini. Nih, aku tengok hidup you ni berdakwah ke sana kemari. Okay, apa dia? Leher makin panjang tapi hidup susah. Kata Soeharto, mai sini. Aku bagi kursi lah. Ini dibagi kursi. Jadi apa? Jadi ahli parlimen. Ada satu peruntukan di sana ya. Utusan daerah ataupun ada satu perenggan itu lantikan lah ya, oleh presiden.
Saya ringkaskan saja walaupun agak panjang cerita. Ada di antara beberapa teman yang tergiur, yang terpengaruh dengan kedudukan, pangkat, harta, populariti. Masuklah mereka jadi ahli parlimen. Tetapi bila masuk jadi ahli parlimen, sistem di parlimen itu sudah establish sekian lama dan tidak mungkin walaupun ada niat nak mengubah, nak mengislamisasikan. Akhirnya apa yang berlaku? Ada istilah di Indonesia ya. Saya sudah sebut, mereka menjadi MP, Member of Parliament 5D kan? 5D. D yang pertama apa? Datang ke parlimen. D yang kedua, duduk di atas kursi di parlimen. D yang ketiga, dalam persidangan dia dengar ucapan Soeharto waktu itu. Kemudian lepas dengar tu dia diam. Terakhir apa? Duit. Dapat 5D lah. Akhirnya yang asalnya pejuang, hebat berjuang, ketika dapat kedudukan, maka hilanglah, hanyutlah idealisme itu. Sudah jadi MP 5D kami panggil ya. Datang, duduk, diam, dengar, duit. Datang Gus Dur jadi presiden. Dia kata apa? Saya tambah lagi 1D. Apa Gus Dur? Dangdut. Dia kata. Begitulah. Ada yang hanyut teman-teman dan ada yang tetap sangat idealisme, berpegang pada idealisme dan keluar. Ini awas kepada para pendakwah, ada jenis macam itu. Ini lihat dirujuk tadi. Kemudian juga yang kedua, muka surah 167 di atas tu ya. Kedua, para pendakwah jenis kedua ya, akan menghadapi berbagai bentuk ugutan, tekanan, penyiksaan di mana mereka akan dipukul, dipenjara, dibunuh, diperangi, disekat sumber rezeki mereka. Dalam menghadapi keadaan sebegini, mereka wajib bersabar serta meneguhkan pendirian. Tengok, ayat Al-Qurannya sudah ada di sini. Ali Imran 173, 174. Begitu. Yang kedua, ada para pendakwah kalau dia tetap dengan idealisme dia, berpegang dengan kebenaran ini, dia akan suffer hidupnya. Siapa orang yang pertama kali menghadapi tekanan ini? Siapa lagi kalau bukan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Dan Rasulullah SAW selama di Makkah 13 tahun, ditorture mentally, physically. Kalau kita sekarang ni tengah lockdown, selama berapa bulan kita? 2 bulan ke? Nabi SAW dan Bani Hashim, bukan Rasulullah SAW, Bani Hashim dikenakan lockdown MCO oleh Abu Jahal dan geng berapa tahun? Tahu tak? 3 tahun. Lockdown. Bukan hanya tidak boleh keluar, tidak boleh bercakap dengan orang lain. Apalagi lah, kenduri kendara, nikah, hatta beli barangan pun. 3 tahun baca dalam surah Nabi SAW. Yang mereka kenakan lockdown itu bukan hanya Rasul seorang, tapi Bani Hashim, his own tribe. Ada Abu Jahal dan geng. Termasuk yang melockdown dia itu siapa? Bapa saudara Nabi, yaitu Abu Lahab. Abu Lahab itu Bani Hashim, tapi dia dikecualikan oleh Abu Jahal. Jadi isu lockdown ini bukan baru. Kalau kita baca sirah Nabawiyah. Dalam konteks kita sebagai da'i, bersedialah seorang bila bergabung dalam Islamic movement, mesti bersedia menghadapi rintangan, cabaran, keperitan, kesusahan. Saya masih teringat dalam kata-kata Bapa Dr. Muhammad Nasir rahimahullah, pimpinan Dewan Dakwah di Indonesia di Jakarta, dia kata, once you bergabung dalam dakwah ni, kamu akan menjalani kehidupan yang perit. Kerana jalan dakwah penuh dengan duri dan onak. Jangan kamu mengharap dalam dakwah ini, kamu akan menjadi someone, mendapat hubungan dunia, pangkat, populariti dan lain sebagainya. Itu sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. So, sabar menghadapinya. Kerana bukan kita seorang. Para Rasul, coba baca sejarah Rasul-Rasul Allah. Baca tu. Okay? Kisah para Nabi.
kisah para rasul, baca, ambil pengajaran dalam konteks sebagai pendakwah. Dan hidup ini memang sudah menjadi ketetapan Allah pada surah 21 ayat 25, yaitu hidup ini pasti akan menjalani mihnah tribulasi. Itu ketetapan Allah. What more? Seorang pendakwah. Seorang pendakwah akan lebih teruk lagi menghadapi tribulasi, mihnah dalam perjuangan ini. Begitulah kalau Anda baca kisah para pejuang yang menegakkan agama Allah daripada para Rasul alaihi wassalatu wassalam, dari Rasul yang pertama Nuh alaihi salam hingga Ibrahim, hingga kepada Rasul berikutnya, hinggalah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya mereka mengalami rintangan. Dan itu adalah sebagai ujian daripada Allah. Ujian daripada Allah mengikut firman Allah surah 21 ayat 35 ini, ada dua jenis bentuk ujiannya. Satu syarrun, kedua khair. Kami akan menguji kamu dengan syarrun, keburukan, dan khair, dan kebaikan. Sebagai cubaan yang sebenar-benarnya. Ayat ini ditujukan pada semua manusia. Semua manusia tanpa kecuali. Maksud saya, tak kisah dia itu seorang mukmin ke, seorang kafir ke, pasti akan melalui ujian ini. Keburukan dan kebaikan. Ini disebut bala am, ujian yang am. Seperti mana ada dalam surah Al-Baqarah 155. Kemudian bagi orang mukmin ada ujian, dugaan, daripada Allah yang tidak diuji oleh Allah ke atas orang kafir. Bagi orang mukmin ya. Tadi ada ujian yang am. Dugaan daripada Allah, ujian yang sifatnya am pada Al-Baqarah 155. Semua manusia. Bagi orang mukmin ada lagi another step, lebih tinggi ujiannya. Yaitu pada surah 29 ayat 2 dan 3. Surah 29 Al-Ankabut 2 dan 3. Itu khas bagi orang mukmin. Nah, ujiannya dalam bentuk apa? Perintah dan larangan. Nah, dengan adanya perintah dan larangan nanti, Allah akan menguji orang-orang mukmin. Apakah mereka mukmin yang sebenarnya atau mukmin yang palsu? Jadi dengan turunnya perintah Allah dan larangannya, nanti akan jelas beza mana mukmin yang sebenarnya dan mana munafik. Yang ketiga, ini lebih khusus lagi. Tidak hanya pada orang mukmin, lebih-lebih lagi, dahlah mukmin dia pun pendakwah. Lagi perit, dugaannya. Nah ini dalam konteks yang kita baca buku ini. Ujian kepada para pendakwah jauh lebih berat dibandingkan dengan orang mukmin yang biasa. That is why realitinya lah. Kalau kita jadi orang mukmin yang normal aja lah, biasa-biasa aja. Kita tidak melalui keperitan kecuali kalau keperitan apa? Keperitan harta aja. Tapi tidak pernah ada orang yang melabel kepada Anda misalnya. Kalau kita jadi orang muslim biasa. Orang tak akan membenci, orang tak akan melabel Anda, tidak akan menuduh, tidak akan mencemooh. Itu maknanya kita muslim ordinary lah. Okay? Orang barangkali, kalau jadi muslim ordinary, ada orang lain yang mungkin Anda akan dapat apa? Dapat pengat dibagi oleh jiran. Bahkan mungkin muslim yang biasa akan dapat pingat. Tetapi ketika Anda menjadi pendakwah, Anda tak akan dapat pengat, tak akan dapat apa lagi pingat. Yang akan dapat apa? Anda akan dapat sengat, selalu kena sengat. Begitu. Sunnatullahnya seperti itu. Coba, ketika ada menghadapi rintangan, keburukan itu, hadapi dengan apa tadi? Sabar. Dakwah jalan terus sekalipun banyak rintangan. Do not bother apa yang orang kata. Walau mereka nak menyekat sekalipun, percayalah akan ada jalan keluar. Perhatikan surah 5 ayat 54. Al-Ma'idah 54.
Allah berfirman di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum. Kedua, wa yuhibbunahu. Ketiga, azillatin 'alal mu'minin. Keempat, a'izzatin 'alal kafirin. Kelima, yujahiduna fi sabilillah. Yang keenam, wala yakhafuna laumata laim. Dzalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Wahai orang-orang yang telah beriman, sesiapa saja di antara kamu yang berpaling, yang murtad dari agamanya, wal'iyadzubillah, Allah tak rugi apa-apa. Sebaliknya Allah akan mendatangkan suatu kaum bagi menggantikan kamu yang murtad itu. Yang kaum ini memiliki 6 sifat. Sifat yang pertama apa dia? Yuhibbuhum. Allahu Akbar. Allah kasih kepada mereka. Yang kedua, wa yuhibbunahu, dan mereka juga kasihkan Allah Subhanahu wa taala, kasihkan dia. Yang ketiga, azillatin 'alal mu'minin. Okey, yang ketiga tu azillatin 'alal mu'minin. Bersifat apa? Lemah lembut terhadap sesama orang-orang mukminin. Yang keempat, a'izzatin 'alal kafirin, berlaku tegas, gagah terhadap orang-orang kafir. Yang kelima, yujahiduna fi sabilillah. Mereka berjuang dengan bersungguh-sungguh pada jalan Allah. Dan yang keenam, ya wala yakhafuna laumata laim, dan mereka tidak takut kepada celaan orang yang apa? Suka mencela. Itu dia. Nombor 6 tu. Ini untuk para pendakwah. Nombor 5, nombor 6 tak. Barangkali nombor 5 pun ada bagi kita. Tapi bagi orang pendakwah, kenapa ada ayat wala yakhafuna laumata laim? Mereka ini tidak bimbang, tidak takut celaan. Memang ada orang yang akan mencela. Jadi once you menjadi da'i, menjadi preacher, menjadi pendakwah, maka pasti si pendakwah itu akan dicela, dicerca, dicemooh, disekat, kemudian barangkali diperangi, barangkali dipenjarakan, barangkali dibunuh. Demikianlah sunnah dan ujian yang ditetapkan Allah ke atas para pendakwah. Okey? Maka tetap sabar, hadapi dengan sabar. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Allah berfirman, dan firman ini pada asalnya ditujukan Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa sabar. Seperti mana ulul azmi. Coba rujuk firman Allah surah 46 ayat 35. Surah Al-Ahqaf. Al-Ahqaf nama surah. Rujuk surah bukan 46 ya. Al-Ahqaf 46 ayat 35. Ayat 35. Ayat terakhir dari surah ini. Awal ayat tu. Sudah jumpa ayatnya? Fasbir kama sabara ulul azmi. Ulul, bukan panjang punya. Ulul azmi. Ulul azmi. Minar rusuli Minar wala rusul. Okey, sampai situ saja. Apa terjemahannya? Maka terjemahannya apa? Sebagaimana sabarnya Rasul-Rasul ulul azmi dari kalangan Rasul-Rasul yang terdahulu daripadamu.
Dan janganlah engkau meminta disegerakan azab untuk mereka Okey. yang menentang mereka. Fasbir. Ini perintah daripada Allah kepada Rasul SAW. Pada asalnya. Kerana fasbir itu kata kerja singular. Maka bersabarlah kamu, wahai Muhammad SAW. Perintah Allah kepada Rasul adalah untuk kita. Dan kita harus tujukan ayat ini khasnya kepada para pendakwah. Tetap sabarlah kamu dalam menghadapi berbagai rintangan. Seperti mana telah sabar ulul azmi minar rusul. Rasul-Rasul Allah ini yang disebut dalam Al-Quran, Nabi dan Rasul ada 25 orang. Ada cream of the cream dari 25 ini 5 orang. Ada 5 orang. Okay. Yaitu kalau kita ikut susunannya lah, urutannya, sekuennya. Yang pertama Nabi Nuh, kedua Ibrahim, ketiga Musa, keempat Isa, kelima Muhammad SAW. Ini disebut ulul azmi. Maksudnya para rasul yang paling berat menghadapi tantangan, cabaran dari umatnya dan yang paling sabar menghadapi. Cream of the cream daripada 5 orang ini yang paling berat sekali adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu jangan kamu wala tasta'jil. Jangan gelojoh minta segera Allah untuk mengazab mereka. Perjuangan berdakwah ini, dakwah ini perjuangannya makan masa panjang. Dalam dakwah jangan berfikir instantly. Jangan gelojoh. Dalam dakwah seorang dai jangan punya fikiran dia tanam benih itu pagi ini, petang dia nak petik buahnya. Itu salah. Dalam dakwah tidak seperti itu. Tidak ada yang instan. Makan masa. Di antara para rasul ulul azmi yang paling sedikit masa perjuangannya paling pendek, barangkali Rasulullah SAW 23 tahun. Yang paling lama berjuang, berdakwah siapa dia? Siapa dia? No. Nabi Nuh kan? Nabi Nuh berjuang, berdakwah berapa ratus tahun? Anda tahu tak? Berapa ratus tahun? 950 years. Nabi Nuh AS berdakwah selama 950 years. Can you imagine? Luar biasa itu. Nabi kita Muhammad SAW paling pendek 23 tahun. Ini menunjukkan bahawa dakwah itu tidak ada standard. How long? Berapa lama seorang itu berdakwah? Depends setiap keadaan. Ada yang the longest study 950 years. Dan the shortest study hanya 23 tahun. Diri kita ni, kita boleh jadi berjuang itu lebih daripada 23 tahun. Bahkan, tadi sudah disebut seorang da'i mesti menjadi pendakwah seumur hidup. Begitu. Jadi jangan gelojoh dalam dakwahnya. Jangan bila mendapat rintangan, oh my God, peritnya, baik saya resign jadi pendakwah, baik saya masuk jadi artis. Masuklah EF5 ke EF6, jadilah glamour. Atau baik saya jadi PU, umpama, glamour. Nah, dalam dakwah ini, jangan cari glamour. Okay? Tidak pula seorang pendakwah ini mencari musuh, tidak. Orang yang berdakwah di atas jalan Rasulullah akan dimusuhi, akan dicemooh, akan dicerca. Bukan dia yang mencari musuh. Tidak sama sekali. Nah, itu. Bukan cari musuh. Jadi, teruskan. Dalam berdakwah, sabar. Fasbir kama sabaru ulul azmi minar rusul. Maka baginda SAW is the best example bagi kita. Nabi SAW dicemooh, dicerca, dicela, disekat. Tengok ketika selepas kematian bapa saudaranya Abu Talib dan juga kewafatan isterinya Khadijah radhiyallahu anha, mereka makin menjadi-jari mentaucap Nabi.
Hingga Nabi SAW berdakwah ke Taif. Dia mengharap penduduk Taif akan menerima dakwahnya. Tapi apa yang berlaku? Justru orang-orang Taif, mereka kerahkan anak-anak mereka untuk stoning baginda sallallahu alaihi wasallam, and he was bleeding. Subhanallah, kita pernah ada tak orang melempar batu pada kita? Dibalingnya kita dengan batu oleh mereka sebab kita berdakwah. Belum sampai ke situ. Padahal itu Rasulullah. Dia boleh saja berdoa kepada Allah. Please protect me. Picit mereka. Tidak. Sabar. Allahu Akbar. Kalau kita baca perjuangan Nabi SAW, banyak menitiskan air mata kita. Manusia yang paling termulia, ternyata hidupnya begitu perih. Kita mendakwah sebagai sayang kepada Nabi, hanya bersalawat saja. La ilaha illa anta. Ingat Rasulullah sebagai da'i, as a preacher. Wa da'iyan ila Allah wa sirajan munira. Jangan lupa, Nabi SAW sebagai da'i, ya, sebagai pendakwah. Allah mengutus Muhammad SAW itu sebagai da'i. Itu yang patut kita contohi. Allah telah mengutusnya sebagai pendakwah, dan ketika berdakwah, Nabi mengalami bermacam-macam rintangan, dan Rasulullah SAW tetap sabar. Di wada'inan ilallah wa sirajan munira. Itu ada dalam surah 33 ya. Ala kulli hal, kita balik lagi pada perbincangan kita. Sabar ya dalam menghadapi berbagai rintangan. Tadi surah 5:54, mereka berjuang terus dan tidak takut akan celaan orang yang suka mencela. Jalan terus dakwah hingga datang ajal kematian. Kemudian perlu juga diketahui bahawa apabila Anda memperjuangkan agama yang hak ini, bila tadi disebut ada orang yang mencela, maknanya ada musuh Islam, ada musuh dakwah, ada orang-orang yang benci terhadap Islam, terhadap dakwah Islam, dan mereka menterjemahkan kebencian mereka dengan macam-macam cara. Tujuan matlamat mereka terakhir apa? To switch off the light of Allah. Tengok muka surah 169 ayat di atas sekali itu. Surah 61 As-Saff ayat 8. Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Itu. Jadi matlamat mereka itu. Sepanjang dan selama ada musuh Islam, tujuan mereka adalah sama dan tidak berubah. Itu untuk berusaha memadamkan agama Allah Subhanahu wa taala ini. Ayat yang seiras dengannya Anda boleh rujuk surah 9 ayat 32. Surah 9 32. Yuriduna an yutfi'u nurallahi biafwahihim wa ya'ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Itu dia. Dua ayat ya. Begitu. Jadi agama ini memang dimusuhi oleh musuhnya. Siapa yang memperjuangkan agama ini pasti dimusuhi, dibenci, ya. Dan kita lihat orang yang membenci itu orang kafir apapun nama agamanya dan orang musyrik. Serta yang ketiga orang munafik. Please jangan harap ada ceasefire ya. Jangan harap orang-orang kafir, musyrikin dan munafik ini akan bagi mileage pada Islam atau mereka akan rehat sekejap untuk memusuhi Islam. Tidak sama sekali. Berterusan hingga hari kiamat. Kemudian tadi saya sudah sebut surah 29 ayat 2, dan di bawah sekali muka surat 169 ya. Tetapi Allah telah berjanji kepada kamu selepas semuanya itu, yaitu kemenangan dan kepada para mujahidin dan ganjaran pahala. Subhanallahil karim. Jadi Allah ketika
menyatakan bahawa dalam perjuangan ini penuh dengan duri dan onak, akhirnya di penghujung jalan itu ada apa? Ada good news daripada Allah, iaitu di sini dirujuk ayat surah 61 ya, dari ayat 10 hinggalah ayat 14. Begitu. Nah, ini ayatnya ya. Ayat ini sungguh memotivasi kepada kita. Karena kita sebagai seorang mukmin, matlamat kita apa? Mendapat keampunan Allah dan masuk syurga. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Surah 61 ayat 10 ya. Di dalam buku kita ni ada muka surat 199 ayat. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Tengok ni. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannat. Ayat yang ke-12. Kita nak mendapat keampunan Allah dan juga masuk dalam syurga. Ya, untuk itu laksanakan ayat yang ke-11. Tajri min tahtiha al-anhar wa masakin thayyibatan fi jannati 'adn. Dzalikal fawzul 'azim. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib. Tengok ayat 13. Wa basyiril mu'minin. Dan sampaikanlah berita gembira wahai Rasul kepada orang-orang mukminin. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyyin man ansari ila Allah. Qala al-hawariyun nahnu ansarullah fa amana ta'ifatun min bani Israil wa kafarat ta'ifah. Fayyadana alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Tengok hujung ayat tu ya. Fayyadana alladhina amanu. Maka kami berikan kekuatan kepada orang-orang yang beriman terhadap musuh-musuh mereka. Lalu mereka menjadi orang-orang yang menang. Terakhir di bawah sekali muka surah 170. Setelah memahami penjelasan demikian, apakah kamu akan tetap pendirian untuk menjadi penolong-penolong pejuang agama Allah? Artinya the choice is in our hand. Ketika Allah pada ayat 14 tadi, jadilah kamu penolong-penolong penegak agama Allah, maka itu perintah sebagai mukmin kita terus merespon sami'na wa ata'na. Jadilah diri kita, mari kita daftarkan diri kita to be ansarullah, penolong agama Allah. Ayo, buktikan iman kita kepada Allah dan Rasul. Buktikan keberadaan kita di jalan yang benar ini dengan cara apa? Daftarkan diri kita sebagai pejuang penegak agama Allah mengikut kemampuan masing-masing. Terima kasih. Itu sajalah nampaknya untuk hari ini. Wallahu a'lam. Ada apa-apa soalan kalau ada? Allahumma shalli ala Muhammad. Baik, kalau tak ada apa-apa, alhamdulillah. Dengan izin Allah dan rahmatnya kita dapat menghabiskan topik ini. Dan mari kita akhiri dengan majlis ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Wassalamualaikum.